La fête de l'Épiphanie est la suite du mystère de Noël, mais elle se présente, sur le cycle chrétien, avec une grandeur qui lui est propre. Son nom, qui signifie manifestation, indique assez qu'elle est destinée à honorer l'apparition d'un Dieu au milieu des hommes. Ce jour, en effet, fut consacré durant plusieurs siècles à fêter la naissance du Sauveur, et lorsque, vers l'an 376, les décrets du Saint-Siège obligèrent toutes les églises à célébrer désormais, avec Rome, le mystère de la Nativité au 25 décembre, le 6 janvier ne fut pas entièrement déshérité de son antique gloire. Le nom d'Épiphanie lui resta avec la glorieuse mémoire du baptême de Jésus-Christ, dont une tradition fixe l'anniversaire à ce jour. L'Église grecque donne à cette fête le vénérable et mystérieux nom de Théophanie, si célèbre dans l'Antiquité pour signifier une apparition divine. On trouve ce nom dans Eusèbe, dans Saint Grégoire de Nazianze, dans Saint Isidore de Péluse, il est le propre titre de la fête dans les livres liturgiques de l'Église grecque. Les orientaux appellent encore cette solennité les Saintes Lumières, à cause du baptême que l'on conférait autrefois en ce jour, en mémoire du baptême de Jésus-Christ dans le Jourdain. On sait que le baptême est appelé dans les Pères Illumination, et ceux qui l'ont reçu, illuminés. Enfin, nous nommons familièrement, en France, cette fête la fête des rois, en souvenance des mages, dont la venue à Bethléem est particulièrement solennisée aujourd'hui. L'Épiphanie partage avec les fêtes de Noël, de Pâques, de l'Ascension et de la Pentecôte, l'honneur d'être qualifiée de jour très saint, et on la range parmi les fêtes cardinales, c'est-à-dire parmi les solennités sur lesquelles repose l'économie de l'année liturgique. Une série de 6 dimanches emprunte d'elle son nom, comme d'autres successions dominicales se présentent sous le titre de dimanche après Pâques, dimanche après la Pentecôte. Ô Saint Enfant qui êtes la splendeur du Père éternel, qui vous a engendré de toute éternité, soyez mon guide dans les sentiers difficiles de la vertu. Qu'à la clarté de votre divine lumière je puisse connaître et éviter tous les pièges que me tend l'ennemi de mon salut et que mes pas ne s'écartent jamais de la voie droite et sûre qui conduit à vous. Ainsi soit-il.